Tuska usio mwanchu murigeria sorbo tironde abantu abo bamenyete no bari makuru asense mu bunge ya North Mugirange county ya Nyamira nigo bona sobomo batebire nigo mwako gocha gwikikura gwikirubere 25 na ibere barachie gochora umujumbe uri waje ko barigereria hamanga nabo bagokwana asegi karono kurikero ke bojumba asense mu bunge yo mushimwe Joseph Kiangoi nigo bono bamochirie enseme yo higotoka asense mo yabokeira nigo asobomo batebire nga bakonyorwa koegwa chikonda emiremo n'ekibasari korengana ne katiba yense murikito Steven Inyarikie mbunda nwarengasayo robotirwa yasenkiro bwikira nase ikaro hase abantu bari bamenyete no barema kurwase bunge ya North Mugirango nabo igono yokorigia ekiro cy'ubu bunge bwororo Muske Joseph Mombasa Kiangoi ase ensemo ya Chabera ewodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango imeyanyamira ase abantu bari bamenyete no barema berra kobomonga nigo babeire bakwebwe kegetambe ase engana yo Muske Joseph Kiangoi kobareta hamo yareta umusaso ko asibari samaryango kwa Isaac Mugambi wange kuruma wawa yetokia nikiarenge saniga nonde niko kadi wono itiko yaro ne bano makomona sana aso kwali kwa nabare mava minto bonsi no mwesimu achesu Kiangoi Mombasa okore konagete North Mugirango yakora kurugese ekera muraita yondo oregeti osoba bangiti kare wanyakora ngire bare mafu yasengencho North Mugirango yairanire magega samangana mangi oburayi obobe oboneri borororo transparency etayo Kiangoi narente transparency ase North Mugirango ekyagera abajumba bange bagocha twanga bare mafu kero kende barangeria abantu twanyora ekera bakogenda gusino no gochioko yokonyora togotachwa twa ndogo ikera titora inyorwa bona kiye kogerera totabine nachi kobaga gotoinyora na intu tocho inyororo ase konde gakare na intu twabarworo buna inchomere mabu naenda naigwe konde inenje na koregere nenje ranyora ginto geke na konyera abana baneka kubatekana n'abantu bari no borema babeire bakonengetwa nigo kobomo banjiranire nga ase omwako gochicha nigo barachikorigeria barayi bari babeire bakubeka esiro hanene mono gocha sebare muchumba karangeria abantu tokoenda ororo bono buna intu kwanyara gotacherunsiga nabo gokuomete lakini bono lero tebirere uikaintu achigotwatana na kanda abatoregete turabarema tobeku kando naba bari buya na baru babere chinsemo chiabo kando amangana Joseph Kiangoi atebirie na intu bara intu batebie ekegera arekanine na chinchie North Mugirango umuremavu amaita imuremavu tomanyige tungunya sa tungu tamotole igo nendu mwe abantu bari ese community ntu echaya toremereranie twarorenga Muske Kiangoi aise kogenda nato rainise muna baremavu atorete amo nonye nechipaseri ntonyoro bokong chiskuru kito na chisire chaire chibesa buna bone chikoro kunga chibesa chia baremavu nche na ichoire myaka yonse pitena nakanyora nani nturu toko chiko kwabisia ito ya disability toma kanyora nabantu bari kiroro barabaya nande gukubiko none kero kwaegwa ikwachire you can't even kwaegwa kero gwikaranse ororo kana numwezi miwo yandi na no mulemavu kubatikana nengwana yo Muske Joseph Mombasa Kiangoi bainekeringa na chie kobeka bosio engana yo gocha kurigeria bamenyete no borema nene mona se chipasari tabo igo kwenekinga kobeko bare bosio nigo komo ekere kyo bararirenga mbachiko mega ya somwa ko 2027 tulikuwa tumebaguliwa lakini kupitia kwa Kiangoi promise tumechaguliwa asense moyo Muske Joseph Kiangoi nigatebire nga nyorega gochigochoro bisa soma ko 2027 muno mubunge North Mugirango nigara chikwene kinga chikonda lichibekrense ye katiba 30 igoro yemi chichikwewa bali no borema abantu baminto I am very proud of you as members of our society nima itnega simao karene nene mono nima itena mugenda kurwana chi family chenyu na una muntu ndimwesha kurwana chi family chia yaye na ingakia ne karongo swahili ingakia ne karongo swahili
ninyire a special account na mutagete more or more. That's why the government na nabadeli ego teba na 30% ya contracts chibarai yenda sabantu abalema. Steven Nyarike Munde, Ensoko TV, Chabera, North Mogrango, e county ya Nyamira.